Sikuphathela indaba sishushu sinjalo. Crossing the Bridge. Nanjengoko siligqiza lendaba Crossing the Bridge, izolo elinye umhla we-12 kwinyanga kaSeptemba besukuphathela inqaku losana olufunyenwe edamini selelubhubhile. Indawo yasevosho neyindawo yogobityholo ceba kuhle Samora Machel kulapha ekhaya lalemveku likhoyo nalapho sithema khe sithethe nonini wolusana akasichubela isikhwebu ngokwenzekayo ngalomhla. Izolo ndakhangela umntana phaa ngebus tree ebesekhona. Ndamkhangela ekwameza edlala kwameza nomntana omncinci apho aqhele uhlala khona naxa ndiphangela. Ndiye ndahamba ke apho emkhangeleni kwam xa ndifumana uba andimfumani apha evosho ndaya kwikomiti ekuthiwa ngusisijeki ehlala eSamora. Wathi ngendikhapha qha udiniwe uyafika so mandihambe ndibheke epolice station. Ndile epolice station izolo ndafika kukho amantombazana amathathu. Ndawaxelela uba ndizoxelela uba ndilahlelwe ngumntana. Athe la mantombazana ke emathathu xa ephendula enxile awuzibona wena uba unxilile na. Ndibuzile ke nakuba xa umntu enxilile nimbona kanjani. Ithe laa ntombazana kum yona iyavumisa. Ndayibuza uba ngubani na igama layo. Ithe igama layo ungunguye. Ndiye ndaphuma ke epolice station ndiba ngathi hoyanga ndabuyela bheke kusisijeki. Usisibheki Jake wathatha ifoni yakhe wafona echaza uba mandiye epolice station so andihoyanga. Ndaphuma ndeza apha esiphumo ndizokhangela lo mntana again. Uye wafona usisijeki endleleni uba umntana andikamfumani na. Ndathi no andikamfumani ndisamkhangela but andikafika endlini. Xa ndifika endlini ndiza kuwhatsappela. Nyhani ndithe xa ndifika apha endlini izolo ndafumana uba umntana apha endlini akakabikho nalo wam umntana uyintombazana una-11 years naye uyakhangela. Ndaqhubeka ndikhangela ke ndakhangela. Ndiye ndaya nakwikomiti ke yathi ikomiti kum izawubiza amadoda agqogqe apha evosho ihoki esi. Kuthe kusenjalo kwafika abahlali bandibuza uba umntana andikamfumani na. Ndathi hayi andikamfumani. Baye nabo ke abahlali bazama ukukhangelisa mna. Baye behla baya kwenye indawo kwenye ihoki ngaphaya engezantsi apha kule yam. Xa bejonga phaa kwindawo enamanzi bafika umntana elele phayana esebhubhele. Abahlali bale ndawo basazibuza imibuzo engaphendulekiyo ngesehlo sokufunyanwa komzimba wemveku enonyaka izelwe intlwila enyunywini. Ndivuma umakhelwane wami ebuza, makhelwane kangumbone umntana. Ndithi ke mna ke hayi kanye ndimbone. Xa ke ngoku ndiphuma phandle ndiva isikhalo apha phandle xa ndijikela apha ebhek egadini yam xa ndithi kukho amanzi akhoyo phaa xa ndijonga nanku lo mntana uleli apha. Ndijike ndiyeke le nto bendiyenza kube kusiza amanye amadoda ke ngoku esiza apha ebuba kwenzeke into. Ndithi hayi ndikhwazwa ngumakhelwane ngoba umama womntana bendihleli naye emini noba umgigwa kungekho nto. Oko imini libe ndikhona apha endlini kange ndibone ndikwalile phaa ngo-6 kwangona kuvela le nto. Umnqango ukuba usana olunonyaka luzelwe lungakhasa umgama ongakananana kusini na. So iyasimangaza into yoba ayofumaneka umntana edamini. Siyazibuza noba uphume kanjani kule yadi ngoba le yadi ibiyelwe iyabonakala uba umntu wakhona nyhani unomntana naye kwaye kukhethwe umntana kaNomazizi Jezile. Umntana ngade agaqaza zofika kule ndawo nje. Ubele umntana amadlamini khona. Uzofunyana umntana. Hayi. Lesibuza ubuhlenzana apha la mntana. Engahambi. Uhlenzana. Siyacela into yobana ubuncedo singalifumana ngento eyenzekileyo ngoba ibe buhlungu kakhulu kuba laa mntana akakwazi nokuhamba uyagaqa. So iye yasimangaza into yokubana ngabani uyofika njani emlanjeni engakwazi ukuhamba. So sicela uncedo kakhulu ngaloo nto leyo ngoba isenze sabuhlungu sisebuhlungu nangoku kuba sikayazi nobana uyofika njani kulaa mlamba afike kuwo. Sinusizi ukwazi into yokuba uNomazizi Jezile nongunina wabantwana abathathu nabaxhomekeke kuye yedwa ngento yonke. Ucela amalizo nanjengoko engayazi ukuba uza kuthatha ntoni adibanise nantoni ze amalungiselelo omngcwabo aphumelele. Ndiyacela abantu bandincedise ngoba kaloku umntana lo wam ndinaye bengakamfaki embuthweni. Abantu abasembuthweni ngaba babini. So yonke le nto yenzeke ngexesha elirongo imali ndingenayongo. So andinayo imali yomngcwabo. So ndiyacela ke abantu bancedise. Andike ngoku asiyazi noba sizothini because lo mfazi lona ukwi-contract apha kwenkukumeni kule contract le yemkukuma benza inkukuma apha endleleni bayaklina. Ukula contract phaya ngumuntu ongathathi intweni uphelele egrantini akaphangeli.
Kwindaba ze Crossing the Bridge, ndingumasonwabe kaBoysen, eVosho.